Ad nuɣal, waki d tiɣri-nneɣ, waki d Smaɛil Ben Ṭaleb, nniɣ-awen-d, s lmeḥna-yaki n wurɣu-yaki d-ileḥqen ɣer daki ɣur-s s axxam-is, i d-ileḥqen ɣur lmal-aki ttrebbin la famille, liḥala, asaɣur d uxerṭal yerɣan, tsemma, les machines-aki yerɣan, lekwari-aki yerɣan, le matériel-aki yerɣan akk ad tettwalim. En plus de tout cela, la famille-aki tesɛa sin imuḍinen akken d awen-d-nniɣ ay atmaten, sin imuḍinen-aki ḥwaǧen l'oxygène bac akken ad qqimen di tudert. Malheureusement, l'oxygène-aki, c'est une matière qui est indisponible pour le moment. Personnellement, iruḥen ɣur-i, j'ai fait des mains et des pieds, j'ai fait même des annonces. Aql-aɣ ad nettɛaraḍ. A win i yesɛan tamussni, a win yeẓran amek i nezmer ad nḍebber les bouteilles d'oxygène-aki, ad aɣ-d-icontacter, 07 98 71 52 08. Ad awen-d-markiɣ numéro de téléphone-inu. Contactez-moi le plus vite possible, le plus urgent. C'est très, très urgent. I wakken ad aɣ-d-tmuqlem, a lmumnin, a widak i izemren ad aɣ-d-ḍebbren les bouteilles d'oxygène. I wakken ad qqimen lɛibad-aki en vie. Asirem-nwen. Acu yeɛni asirem-nwen? Asirem-nneɣ ad aɣ-d-walin. Ad aɣ-d-walin amek i tella liḥala, ma yella wid izemren ad aɣ-d-ɛawnen, ad aɣ-d-ɛawnen. Waki d asirem-nwen. Waki d asirem. Smaɛil, d acu tessarameḍ, d acu tzemreḍ ad d-tiniḍ awal n taggara? Ad d-yefk Rebbi ccfa i imuḍan. Anɛam. Ad d-yefk Rebbi ccfa i imuḍan. Aha. Amin ya Rebbi. Yeɛṭihen ṣṣeḥḥa wigad akk i yemmobilizin, ɛawnen-aneɣ dagi deg uxeddim-agi, nexdem akkagi, ɛawnen-aneɣ mi nsellek ixxamen xerṣum akked lmal. Bla mzegga, ass-agi waki d waki d ttaḍamun, waki d la solidarité gar-aneɣ. Twalaḍ amek d-usan si yal lwilayat n tmurt n Lezzayer. Tura bɣiɣ ad ken-seqsiɣ, acu le besoin i teḥwaǧem, acu i ken-ixuṣṣen? Nniɣ-ak pour le moment, Zɛed rfed ṣṣut-ik ad sleɣ a sidi. Ilaq ad d-twali lḥukuma-agi acu i yeḍran yid-neɣ. Ilaq lḥukuma ad d-tger tamuɣli-s ɣer daki. Ad d-tger tamuɣli ɣer daki. Nekkni asmi nerɣa daki, yiwen ur d-irza fell-aɣ. La chef daïra, la la gendarmerie, la les pompiers, la rien du tout. Yiwen ur d-iruḥ ɣer. Grâce à lɣaci seg Hbubaddu, Iwaḍiyen, déjà le matériel nesrewli s Iwaḍiyen. Ah oui, hein? Ah oui. Mi nwala times tḍall-d deg iɣil-nni, nekkni nessufeɣ le matériel newwi-t. I tura acu zemreɣ ad wen-t-id-awiɣ, yeɛni, ad t-id-tessutrem, acu ken-ixuṣṣen, je suis là bac akken ad iliɣ. Ad d-nini, lḥemdullah kan, d aya ad d-nini. Ala, wellah, wellah, aql-i daki ɣur-wen, xir ẓriɣ nekkini, je suis toujours à votre disposition. Tabutayt-agi ad aɣ-tt-id-ḍebbren. Tabutayt-agi, ma yebɣa Rebbi, ad xedmeɣ yakk lmeǧhud-iw i wakken ad wen-tt-id-ḍebbreɣ, kkseɣ-awen aɣilif, ala ḍebber ad tt-id-nḍebber. Waqli daki ɣur-wen, ama yal tikkelt i teḥwaǧem kra, lmumnin llan, imawlan n lxir llan, ma yebɣa Rebbi, ncallah, aql-aɣ daki s idis-nwen, ccedda ad tekkes, ncallah, ad nemɛiwan afus deg ufus, bRebbi, ncallah, ad d-uɣalen lumuṛ akken llan, ad d-tuɣal teswiɛt akken tella, ad teǧǧuǧǧeg daki tmurt, bRebbi kulci ad yuɣal, ad ḥlun wulawen, ncallah. Lḥemdullah imi ur d-llin ara les dégâts humains. Lḥemdullah imi ur yerɣi ara ubeqri-nwen. C'est très important. Ayen nniḍen Mexluf, aql-aɣ daki ad ken-nɛiwen. Mazal-aɣ ihi daki deg At Ɛebdi, deg winat isem-is, awa, deg At Ṭaleb, deg At Mḥad, deg Yiger Ɛedlun. Ass-a tettwalim, kulci yuɣal d rrmim. Kulci yuɣal d rrmim, akka tettwalim. Tout s'est transformé en incendie. Ha-t-ah. Ha-ten-i, ay atmaten. Times, kulci yerɣa, lkuri akka tettwalim, waki tura d lkuri n lmal. Ata yerɣa yekfa. Voilà. Hatta. Walim azemmur amek yeɣli meskin uzemmur, ittuɣaḍ uzemmur-nneɣ. Tura tigad-agi ilaqent 50 sna bac i zemrent, u ya Rebbi bac i zemrent ad d-xelfent. Kulci iruḥ si lǧedra-agi i iruḥen. Twalam? Si lǧedra-agi i truḥ taki, ha-t-ah. C'est catastrophique. Naɛam. Voilà, tura kan ad ṭṭfeɣ les photos. Aywa, twalaḍ. Twalam d akkaki. Nekk cikkeɣ ahat ula d tizizwit, kulci yerɣa. Kulci yerɣa. Kulci iruḥ. Kullec. Subḥan Allah, twalam les ruches-agi d'abeilles, kulci yerɣa, c'est tout à fait normal. Wagi d lkuri. Wagi d lkuri, ad twalim. Wagi, lḥemdullah, yeɛni. Wagi yemneɛ. Ah, wagi, lḥemdullah. Yemneɛ, donc, wagi, atayen. Waya, waya akk ax-iɣaḍen akk. Nɛam? Akk waya d ax-iɣaḍen. Acu k-yaḍen? Waya ur d-ittuɣal ara wahi. Wagi ukessar. Wagi ukessar, yerna neqsed aseggas-agi ad s-nernu ladar nniḍen. Yerɣa. Ahan, d acu nexdem? La, la, yella Rebbi, ncallah. Ncallah, ncallah. Kulci ad yuɣal s amkan-is, ncallah, a mmi. Ad ilehna. Wagi d axxam d ajdid i tebniḍ. Aha. Yekfa daxel. Yekfa daxel, ah? Ah, yekfa. Yekfa daxel, ah? Ah, daxel. Ruḥ. Xas kan. Ruḥ di baraka. Xas kan akken mi nɛedda. Voilà, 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 voilà. Waki akk yeḍran akkaki, ha? Oh, bo, bo, bo. Ay atmaten, mačči d ayen ara d-twalim, ɛla kulli ḥal. Kulci ata yerɣa, tout est brûlé. Kulci yerɣa. Ta d ṭṭlam, nekkini déjà j'arrive pas à supporter lḥuman-agi, parce que mazal attan teḥma liḥala daki. Lkul-agi yakk. Lḥiḍ yekfa, iṭṭerḍeq, kulci iṭṭerḍeq. Asaɣur yerɣa, kulci yerɣa, ta tettwalim, ah. Kulci yerɣa. Abuta yeɣli-d akken yella. Abuta yeɣli, tettwalim abuta amek i d-yeɣli seg igenni, ay atmaten. Kulci akk lkuri-agi, abuta akk yeɣli-d. Walit. D axxam, wagi d axxam d ajdid. D axxam d ajdid, kulci yeɣli-d. D axxam s lekmal-is, kulci yeɣli. Cɛel tafat syaki, cɛel tafat syaki. Ata, cɛel d asawen. Kulci iruḥ, voilà. Akka, tout le long-agi, kulci iruḥ. Oui. Salama. Ata. Ɣur-k, ya twalam dihi la catastrophe deg uxxam-agi i d-yeḍran. Ur zmireɣ ara ad supportiɣ déjà, yeḥma lḥal aṭas. Mačči d ayen. C'est catastrophique, vraiment c'est catastrophique. Ikter xir-k a Muḥemmed. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mačči zzafen fell-i nekkini. Aha. Ayen. Ah. Azul, oui. Ansi? Ah. Ahla Qaddu. Ça va Qaddu? Vraiment. يعطيك الصحة. يا سيدي الصحي، يا سيدي. ماشي. وين غير هذا الشيخ سيد، هذا الشيخ سيد. Azul a Ɣilas. Azul a Baḥan. Lḥemdullah, salamat. الله يسلمك. هنا. صحيت يا حبيبي. صحيت a mimmi. Twalim dihi, aql-aɣ newwet-d une tournée deg uxxam-agi n Les Ben Ṭaleb. Ata ad twalim. Almi ddan ula d Les affaires n warrac akk ruḥen. Almi ddan akk leḥwayeǧ n warrac. Ha-ten-i, andi ddan. Voilà. Ata ccix. Ata. Kulci yerɣa. Lḥemdullah kan imi ur tegli ara s lerwaḥ. Dagi nezmer ad t-id-nini. Ar taggara ad d-iniɣ, ad greɣ tiɣri-w irkelli i widak i izemren ad d-ɛawnen atmaten-nneɣ. U ncallah kulci ad yuɣal s amkan-is. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.